Жъы, кӏалэ. Дэбжъыкъур фыжьы зыхъукӏэ, кӏэлагъэ щыӏэжьэп. Жакӏэр фыжьы хъумэ, шӏуцӏэ хъужьырэп. Жъыгъэм шхыныр ипкъэу. Жъы хъурэр тхыдэ баӏо, емыдэӏухэмэ зегъэгусэ. Жъы хъурэр хьэ ныогъоми чъыӏэ малӏэ. Жъы хъурэр гумахэ. Жъыхэр къэбарӏуат, кӏалэхэр ӏотэжьакӏу. Жъым игущыӏэ кӏалэм иакъыл текӏо. Жъым ыгъашӏэрэр шӏомакӏ, кӏалэм ышӏэрэр шӏуаб. Жъыр шъхьаукъэрый, кӏалэр джэгурый. Жъы хъурэр сабый мэхъужьы. Жъым жъы иӏоф, кӏэм кӏэ иӏоф. Жъыр зыщалъытэрэм кӏэр щышӏу. Жъы зимыӏэм кӏэ иӏэп. Жъыр зыгъашӏорэр цӏыфмэ шӏу алъэгъу. Жъымэ шъхьэ адэшх, кӏэмэ лъакъо адэшх. Жъым еубз, кӏэр гъэгушхо. Жъым жъагъэр аты. Жъым ыкӏапэ кӏэм ынап. Жъым щытхъуи кӏэр къаштэ. Жъы дэгъу зыдэщымыӏэм кӏэ дэгъуи щыӏэп. Зинахьыжъ едэӏурэм иӏоф мэкӏуатэ. Зинахьыжъ зымылъытэрэм ышъхьэ ылъытэжьырэп. Зызгъэкӏэлэрэ лӏыжъыр кӏэнэкӏал. Кӏэр къэхъущтым кӏэнэцӏызэ жъы мэхъу. Жъыр блэкӏыгъэм кӏэнэцӏызэ мэлӏэжьы. Кӏалэр гъызэ лӏы мэхъу, лӏыжъыр щэӏузэ малӏэ. Кӏалэр чъэмэ лӏыжъым ылъэтх мэузы. Кӏалэр агъэӏушы, жъыр ауӏушырэп. Кӏэлэ гумэкӏылэ нахьи лӏыжъ гупсэфышӏу. Кӏэлэ ӏупажъэ нахьи лӏыжъ ӏушъаб. Мыкӏалэрэ мыделэрэ щыӏэп. Нахьыжь зэрымыс унагъом гъы макъэр щыб. Нахьыжь намыс, нахьыкӏэ насып. Нахьыжь зиӏэм унашъо иӏ. Нахьыжъыр зымыгъэлъапӏэрэр шъхьэлъэпӏэгъу ифэрэп. Нахьыжъым кӏэлъыджэхэрэп, лъэкӏох. Нахьыжъым игъогу зэпачырэп. Нахьыжъыр теукӏыпӏ. Нахьыжъым жантэр ий. Нахьыжъым лӏыгъэр ий, нахьыкӏэм гъогур ий. Нахьыжъыр бгъэлъапӏэмэ, о пшъхьи лъапӏэ хъун. Нахьыжъыр щыумэ, нахьыкӏэм имыгъуагъ. Нахьыкӏэм ышӏэрэм щытхъу, нахьыжъым ышӏэрэ шхы. Окӏэлэфэ отхъэжьы. Ужъымэ уижъыпӏэ ит, укӏэмэ уикӏапӏэ ит. Уижъ бгъашӏомэ, цӏыфмэ шӏу уалъэгъун. Уижъ егъашӏэри уикӏэ кӏэгъэшӏыкӏыжь. Уижъ ыӏорэр шӏэ, уикӏэ ышӏэрэр шхы. Уинымэ ужъ, уцӏыкӏумэ укӏ. Цур жъы хъумэ, шкӏэмэ ахетӏупщхьажьы. Ятэ ишэн зэ непэ кӏалэм къыхафэ.